Tore itte mon no didi nai, itte na. Ine. Bah. Ecche do hub dol dol product ecche. Ecche jara jara join oba, tarare hoi dong, ecche hintu hub nuo product. Je product ani olode ami nitto bagani use guri pari ai de. Te product ani hintu bekkani dol dol. Ba ibe homba cream. Ibe homba homba cream hijeni o. To icche do sukrobar, sukrobar hone henjan hadela, har henjekken olo. Aja gorong bekkuno sukrobar bo dole hatte, amaro sukrobar bo icche dole hatte. Ami icche ekkana bono phulo jeye ba gurogunore lagot peyegoi. Icche hi hoide sidu bono phulot olode. Hi? Oh, moila bil. To iyen olode ekkere mane hi hobo monotte ibe ekkere hi or coat-o ai de. Coat-o bo ekkere dol ba Osofi brand-or. Osofi brand-or coat-o bo hintu hubi dol oye. Jiun olode freckle age, jiun olode samrat baj porer, ebong olode jiun olode jodi adi buro oi jeyegoi, buro onattun bajibatte ei cream-o use guri paro. Ei cream-o siyaran eto dol. Ei. Dol noi? Ei. Hello, hello, hello. Hi hobor? Hone henjan ago? Ar jete jete sapta hoite do puro puri office bondo oi jar, aja gorong bekkunore nitto bagane dega obo, Biju prostuti henjan soler, se loge olode Idor prostuti hone henjan soler ekka janiyo. Ha? Homola dena. Joy Chakma, nomoskar di, gom agoi, tore bari gom, thank you so much, Joyo di, muiyo gom agong, tumi henjan ago? Accha, ecche mui bego pollendi je product-an degem, iyan olode freckle jiunor age, freckle mane olode jiunor samra baj pore. Tumi olode ekkena Google guri seyo, freckle mane hi? Freckle mane olode samra baj pore, samra ani kuchke jai, jiunor olode ei je rod hade hade ba olode sulo goromot thakke thakke jiun olode edik guri samra baj pojje, senire freckle hoide ai de. To ei freckle-or lai amar agede olode ei cream-o, je cream-o olode tumi redot use guri pariba. Ibe olode Osofi brand-or, Japanese ekko brand. Ibere mane seyaran deleyo mone hoide asole hub dol lagibo ai de, ekkere mane saja tobar ai. Mane ekkere puro mane showpiece babotte, hi hoide, ekkere Osofi brand-or iyot logo diye age. Jiun olode tomar freckle age, jiun olode samra baj pojje, tarale olode bej. Accha, arekkan declare dong, se olode ejette hille olode amar pinon hadir live age, Monpura Collection-or. Bijur pinon hadillung bege, aja gorong mane hille hub dol dol pinon hadi dege parim. Ar je ami hintu ebo mane pinonani noi huli, pinonani ebo ubot baji age, bosta bo de, bosta bo bidire ebo age pinonani. To ejette hille olode pinon hadi nene live obo, just ready thago. Ar amar YouTube channel ejer, jehetu homole Facebook iye oi do thik nei, sene olode sele tumi amar YouTube channel-o subscribe guri tho paro, siyot olode ami pinon hadiyanir video dibong ecche redo bidire. To ibe olode Osofi brand-or uggo olode best, best seller uggo olode freckle-or uggo cream, jibe olode night cream, jiun olode freckle age, jiun olode tumi nitto bagane asole, sorry, ama fancy skin-or olode jiune jiune tumi olode hoj po fancy skin care products-or olode jine jiune olode tumi ago. Tumi hobor po tar ibe olode prochur review age, ibe olode nuo ecche Osofi brand-or, ar ibe olode mane hi Osofi brand olode Japan-or uggo brand, jiunor olode samra baj pojje, jiunor boyos olode 30 plus, jiunor boyos 30 plus, mane 32 plus, 30 plus, tumi hintu ei Osofi brand-or ibe use guri paro. Asole olode amar nitto bagane baire ode ode amar sebat olode samrani mane kuchke jeyegoi sede, samrani baj porer ba samrani olode mane hi hobo ek dhoronor tan tan oi se jar halle mane ekkana ei goromot do sebade ekkana mane tan tan oye, edokke edokke baj pore ai de. To siun olode tomar obossoi obossoi olode freckle cream-o use gorana dorkar, ebong redot, bishesh guri olode redot ei freckle cream-o use guri parba. Emon gum ejar, baba, gurobo ecche gum no jade, 3ta bajje ecche. Ecche abar balok din pore bono phulo jeinei je gom lage de, mane ecche pajon helong, tar pore motor helong, ar olode bora pide heyong ecche, to pet purer. Buji nw parlung hitte to pet purette. To ibe olode freckle cream-o, je freckle cream-o olode amar available age Fancy Skin Care Products-ot. Accha, tomare er pore olode mui arekkan iye degang, jiun olode freckle age, hintu olode tomar hubo hon soothing gel use guriba tumi hobor nw par. Ecche main focus-an thebode olode bronor lai, tarpor olode mestar lai, ar olode freckle lai, mane olode samra bajor lai ai de. To jiun olode freckle age, tumi olode obossoi ei soothing gel-lo use guri paro. Iyot olode niacinamide age, coenzyme age, Q10-or. Iyot olode tomar ei soothing gel-lo olode asole hamot de, jiun olode skin olode patla, jiunor skin olode prochur porimane patla ebong tomar skin olode mane hono mote thik nw or. Mane jene paro hono product dile olode gom nw or, othoba bohut jone agode olode ekkana mela tela ole ba hono ekkan program ole jekke tumi makeup goro, makeup-an olode no bojesi, mane makeup-an udi udi jai, dup dup guri thai. Tar por olode se pore makeup-an jekke tulo dega jai de tomar makeup-anor gat gat guri skin-anot thai side bele mane pores-un nigili jandoi de ai. Pores open oi jai goi. To siyonollai hombe olode mane tumi obossoi soothing gel use guriba. Soothing gel use gorle skin-ot jadi jadi olode tomar skin-an dol oi. Tar por olode skin-o moddhe pores-an olode jai oi, zero pores oi jai goi. Plus olode tomar skin-an mane hi hom, mane plain oi jai oi de ai, mane siyot olode makeup bojibo. Bishesh guri jiune nuo bo on ba olode mane nitto bane olode jiune makeup no goron ba jiune olode hub mane jadi jadi mane makeup guribar mone hoi, bele balok din por por makeup goro, tarallai olode biseshoto skin patla hinette olode tomar skin-ot olode jadi jadi makeup no bojede, senette olode tomar obossoi, obossoi, obossoi uggo soothing gel use gora puribo. Haron soothing gel use gorle skin-an dol thai, skin-an dado yo oi, loge olode skin-an dado bolte ekkere samra dokken ekkere iye noi. Skin-an olode tor emon ekkan mane texture guri dibo, jiyanot olode tor sohoje bron no udibo, sohoje olode tor sunburn no obo, sohoje olode tor hono dhoronor mane freckle no puribo. Skin-an gom ragebar sele obossoi pani ha puribo. Sorbo prothom je daruan ama skin-ot de sen olode pani. Always olode hydrate tha puribo, se loge olode skin-an olai gom uggo face wash tomattun olode choose gora puribo, jibe tumi nitto bagane use goro. Asole nitto bagane je ami face wash use guri, benne belle olode face wash use guri, amar olode nitto bagane face wash use gorana dorkar. Face wash jodi ami use no guri de oi, saren olode sibe jodi gom face wash no de oi, halen olode bekkan madi. Senette olode tomar obossoi ekkan gom face wash othoba gom cleanser je sabanan olode tumi use guriba, siyan obossoi andaje je se saban noi. Bajarot je je sabanani use goron, siyeni sebade olode prochur khar, prochur olode siyenit olode tumi jekkene use goro, attani dole ei olode se attan hoj hoj oi jai oi. Te se sabanani loi jodi ami mu dodi oi, muan hi obosta obo chinta guri so. Senette olode specially ama mileunotte je sabanan olode boraddo age, jeni skinot guli paribo, sini use guribade. Andaje bana bajarottun se sabanan gulilung, anilung, mane adot degelak bele se Sandalina saban, Costco saban, seni asole olode ama skinotte prochur khoti. Even ami tumi siyo de Costco sabanan at dole olode attan ekkere puro mane emon iye oi jai oi, mone hoide mane prochur chemical. Te tumi ei se sabanan jodi ami muot jodi use guri de oi, muan patla one, muot olode jadi jadi olode mesta pore, bron oi, muan olode jadi jadi buro oi jai goi. To ekkan boyos age, ekkan boyos porjonto ama skin dol thai, ekkan nirdisto ekkan boyos, mui jodi dhorong 25, under 25 porjonto amar skin sebade ekkere young thai, amar skin an dol thai, amar khaddabbaso ugure o depend gore. 25-or pore sebade skinot aste aste tan ejana dhore, skinot olode jiyan use goron na keno sebade olode skinot allergy ona dojje, skin an olode fulo fulo oi jai goi, plus ghum no ole, te sebade olode senette olode ama skin anot ek dhoronor hana dorkar. Te se skin an tan tan ragebatte amar obossoi, obossoi soothing gel use gora puribo, loge serum. Ei soothing gel use gurile olode amar obossoi amar mestat de hoi Puja Chakma di, mestat de Epili Chakma hello di, Dial Vlogs dam hodon. Da tui huan dam pijor goror ebong tumi huan huan dam pijor goror, ekka kosto guri inbox gojjo ebong se loge tomar number bo diyo, ama Fancy Skin Care Products tomar loge jogajog guribo. To amar olode jibe mole mui hoda hongor aide, amar soothing gel hamakkai hamakkai use gorana dorkar. Ama Fancy Skin Care Products ekkene nuo soothing gel jibe soler, ibe olode best go soothing gel, jiyot olode Q10 or coenzyme or go soothing gel, jibe olode jiuno bron age, mesta age, halka dag age, ba hono dago nei, tarao use guri paribak. Jiunor bele mone hoide bele mo skin an prochur clean age, kintu tar poro mo skin anot mane makeup no boje hidde. Makeup no bojanar bohut reason age. Ek olode skin an jodi rukho oi, dui olode skin an jodi padol oi, tin olode skin ot jodi prochur porimane sigon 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 biji than, ser olode skin an jodi gome dale poriskar no thai, pas olode skin anot olode jodi bronor pores thadi oi, se pores thaleo hintu skin ot honodin dol makeup no bojibo. Biseshoto bohut nuo nuo bore seba, nuo nuo bore makeup bojade hintu hub kosto oi side. Karon hotat gurine jekke foundation laga oi, same skin anot, skin an bohut somoy porai side. To senotte olode tomar bego age jiyan dorkar, jiyune nuo bo oba, bishesh gurinei samne jiyunor bo oba, jiyunor mela obo, jehetu gorom kal, tumi ikke hoite skin care gora duriba, se loge ekkan totka dong, siyan olode jiyunor judi thandar hono problem no thele balokkani borof lonei loi, borof goji paro mugot, othoba tumi olode borof diye panit olode muan dube to paro, hompokke mane jodokkon paro bai dube tone toi tuliba, aro dubeba, aro tuliba, mane skin an se bade sekkene gai gai tan tan oi jai goi. Amar je celebrity un agon, sekke hintu siyanor ekkan mane hi hom code ai de, siyan olode ekdom totka skin an tan tan ragebade. Tarpor obossoi tomar soothing gel use gora puribo, je soothing gel an olode ama skin otte hubi gom ebong skin un tan tan gorotte sahajjo gore ai de. Er pore mui jiyan degem siyan olode peeling gel, je peeling gel olode ama skin or bidirettun, mane bidirettun olode hajorani tuli dibo de ai de. Ekkuri jekke goja jai skin anor ekkere mane hi hoide hala guri jai de. Sedinne mui hobor nw pang tumi mo live an seyo ki na, mo muanottun eto porimane hala jeye mui puro lajeyong. O ma, hotte mui do otto jot di mane mo skin mui hub dole clean guribar chesta gorong, mui clean gorong. To sedinne emon hala guri hajor guri jeye mui puro amok ejeyong. O ma, hotte mo skin ano bidire sedokkani moila elode, I never know. To sinta guri nonge ei peeling gel loi, tomato peeling gel lo asole do, asole gom. Jigun olode gom peeling gel togor, tarar olode tumi ibe use guri paro, ei peeling gel lo. Ibe ekko best. To more ekka pani haba na. Tui hebe de pani? Tu age hela, tu age he, tu age ha. Te ibe olode best ekko peeling gel, jigun olode skin o prochur porimane hajor, jiune biseshoto bike salan, se mile ho morot ho, jiune prochur porimane bike salan, tarala hintu peeling gel must dorkar, karon peeling gel olode skin o bidirettun olode mane iya hajorani nigele de ai de. Babille bari ong do. Te thela jinis heyong, bora pide hele bana pani habai de. Bora pide diyan heyonge. Bora pide diyan heyong, bini hoga bege do bini pide ani no ruje, bini hoga no ruje bana olode iye rucche de, hi hoide pajon ton aro olode motor rucche, siri helong. Hi? Oi, o Sudip tar honga. To ibe olode peeling gel lo, jigun olode peeling gel hi hobor no po, ei peeling gel lo somporke tumi hintu Google guri paro, iyot olode tomar Google ikke olode bek Google mama. To Google mamattun olode tumi sei paro je ei peeling gel lo asole hi ham gore. Ei peeling gel lo olode amar deep cleansing gore, facial exfoliating gore, tarpor olode blackheads un home de, refresh white skin, jigun olode tomar skin ani olode tomar white, mane forsa age, se skin an olode white theleyo, se bade olode se olode prochur porimane dup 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 olode whiteheads age. Te se whiteheads ani homebatte olode amar ibe dorkar improve acne skin. Jigun olode brown skin age, hintu brown skin bolte iyan bele brown un jiyon do, hintu tarpore se bade sigon sigon gurinei brown on, maje moddhe olode piri thai ebong bor bor guri brown odon se adikke gurinei. Siyon olai hintu tomato peeling gel best ekkan ham otte. Ei tomato peeling gel lot prochur porimane ar thumbajo thumbaj. Bah, ibe olode asole thumbaj bolte hub mild ekkan texture ebong hubi gom ekkan peeling gel, ibe olode tumi use guri paro ai de. Accha, er por olode mui jehetu soothing gel o hoda hongor, soothing gel olode balok batte age, mui jibe jibe tomare degong coconut soothing gel, tarpor olode neem soothing gel, ei neem soothing gel olode mui gelle bar aye hoyong ibe hi ham, ibe olode puge hamerele, bije hamerele, ba olode jarot gele se bade olode tomar bohut somoi heye haccho oise de othoba goromot. Amar prochur gorom purile skin an olode ekkan irritation oi, ranga oi jai oi side. Tarao hintu ei neem soothing gel use guri paribo goda o heyanot. Ado hono problem no gore ai de, asole gom mor ibe, hub gom lage soothing gel lo. Ibe olode mane hi hom ibe negele goi mane mor hub kosto lage ai de, neem soothing gel lo asole gom. Chakma Suporna more ekko padede. Hoja ejo. Address do, address dile pade dibo. Address, number address do, number address dile tomar loi jogajog guriba. Accha, er por olode jiuno freckle age, anti melasma freckle age, ebong jiuno olode tomar mane hi hom? Screenshot mari more number, phone number dinei de ami olonge tomare iye guri dibo. Hissu no lagibo. Accha. Er pore mui jehetu bego age freckle or ugo iye degeyong, hi hoide ugo cream degeyong side, jigun olode samra baj pore. Te bana samra baj purile freckle ole bana hi hoide cream use gorle no obo, serum o use guri paribo. Ibe olode serum, ibe olode freckle serum, serum o loge olode ibe olode cream o, ei dibe hintu tumi combo peba ede, dunobo mone hoide ekkere mane sonar morano, sonai morano ugo cream, ugo olode serum, ei serum o hintu freckle o lai, jigunor prochur porimane freckle age, tara olode tumi ei serum o use guri paro. Ei Ei serum-o so hi anye texture, ibe do watery base serum, sinot olode ekka base gurinei, ekkena dado mado gurinei use guri peba aide. Ei serum-o olode Frecolour lai, ar ibe hintu Japanese product, ar Osofi brand, ibeyo Japanese product. Ibe olode Frecolour cream, ar ibe olode Frecolour serum. Jiuno samra baj age, jiuno samra baj puribo bole mone or, ebong jiunor age olode 30 to 32 plus, tumi olode obossoi, obossoi toma Frecolour lai cream use guri pariba aide. Accha, jehetu Frecolour serum mui degeyong, mui olode ama idu je serum un available agon, mui sigun degangor. Ibe olode niacinamide, jiunor skin olode prochur porimane oily skin, jiunor olode mane hi hobo, T zone an olode tomar oily, dakkendi olode mane hi hobo, susko aide, mane combine skin hobe ai. Tara hintu ei niacinamide-or ei serum use guri pare, ibe hintu skin anot jadi observe gore, mane ibe olode jadi olode suji loi de ai skin anot ba ei color ano sa hi agen dol. Gumo jotte botto. Ecche bare, ecche judi mui gunye no pang. Puja de. Puja Chakma di, tui je number padiyo, ibe hi to number, ar ibe do public place, tui public place-ot to personal number no dis, tui olode number bo delete guri de, othoba tui sele ami delete guri di paribong, haron ama inbox-ot olode na, ama page-ot olode nanan sadara gadara manuj than, jiun olode bana dhoronor mileunore harass guribar san, to harass obar no ole, o no obar sere tui kosto guri to number bo remove gor, no olode manuje tore bejar guribar, ret nei, din nei, tinta nei, setta nei, petta nei, call dibakke se. Comment-ot number de de. Se olode habi de di, siyan olode kosto gurinei habi de, nole hide guri de ai de. Asole siyan olode tor lai olode iye obo. Inbox-ot dile gom obo. Accha, er poredi jiun olode pore minimize, jiun olode oi je hongor mui skin-ot olode soje makeup no boje, pores ani olode amar je open pores age, blackheads age, se open pores ani olode thele skin-ot olode soje makeup no boje. Homola degiba, homola se bade olode homola dokken skin jiunor, tarar hintu sohoje makeup no boje se. To senette makeup bojebatte amar obossoi zero pores-or ibe use gorana dorkar. More ekko padede bele bo. Hi pad didong ho? Emon gum ejer ba. Ai mor gum ejer polo. Mui mone hoi live set guri 5 minute gum jebem, tar por te onno live guri parim. Accha. 5 minute gum jame. Accha. 5 minute gum jame hote. Hidde no pari dong, tara honna hidde no pari. To dokken noi mui. Accha, to er pore je serum mui dorongor ibe olode 4 in 1 facial serum, jiunor olode sude wrinkles age, wrinkles. Ei wrinkles jinissan olode jiunor mane kind of freckle, hintu olode wrinkle an olode jiunor mane baj puri jiyegoi sogot tole, plus olode jiunor mane hene bujem, hi hoide wrinkle. Hosto guri ekka Google guri loyo, se bade olode aja gorong tumi wrinkle or ortho buji jebagoi. Ibe olode bana wrinkle olode 4 in 1 serum, jiun olode all in one ham guribo, jiunor skin ot prochur porimane bron agon, prochur porimane oily skin, prochur porimane olode tomar hi hom, rodot ja pore, ebong siun olode prochur porimane mane sunburn oi, hombe adi sunburn oi, ranga oi jaigoi, jiun olode allergy type on, tara hintu ibe use guri paribe all in one, 4 in 1 facial serum, jiun olode dag tag theleyo jebogoi, plus olode jiunor oily skin oi, oil ano control guribatte hintu serum or proyojon oi. Er pore olode jiyan mor ekko serum hudu gelo? O accha, na, bana ei serum agede. Total olode mui ek, dui, tin, ser, pach. Paccho serum degeyong, ei dibe olode uggo melasma, uggo olode tomar iye, bronor lai, zero pores or lai, I mean amar olode serum or ses nei. Just serum or ses nei de, eto eto serum ama idu available agon. Ei ibe uggo Frecolour. So, jino jino posondo obo, screenshot loba, number, phone number dinei di tumi order place guri di pariba Fancy Skin Care Products ot. Tui rest lo, gum ja ekka, Kulinore live gora bajode bele bo. I wish te live guri pari do. Ai tui golle chi. Na makeup o iyeni bele chi tui guri de live. Karon te hor padi mui habor baj guri nw parong, sene dolode te bego age more se tough haman dede ai de. Tui jodi hoide habor baj guri paros, mui live gurim, mor hono osubida nei. Kenare light to home dilunge. Wah, habor gum ejer botto. Ba, sukro sonibare o santi nei. Mane sukro sonibare pura ham nei. Mane eto besto jinghaniyanot. Eto besto. Accha, er pore olode jehetu brono hoda dicche, brono lai olode amar uggo face wash age, jibe olode acne clear, iyot degor, jiyot seran total pachan ham age, against impurities, oil control, high moisturizing effect, suitable for acne scar, special formula for acne skin, jigun olode bron age, dada unor jigun olode pujo pane bron age, bronottun pujo dok guri bair oi, tara hintu tumi ei Acne Plus o use guri paro. Se loge olode ei Kojic cream. Ei dibe olode bronor sotru, asole bronor sotru. Ei dibe olode bronor sotru, jigun olode tomar prochur porimane bron age, ei Kojic cream o use guri paro, se loge olode ei Acne Clear bo, ei dibe jinis olode bronor lai perfect. Mestar de degang, ibe olode mestar de ekkere perfect. Ei sekke jadi adi gorong, ibe olode mestar de perfect, mesta jigunor age, tumi mesta olode remove guribatte RCC cream o use guri paro. Othoba bohut jonore RCC cream o suit no gore, se khetre olode tumi hosto gurinei ekka Fancy Skin Care products-ot knock diyo, othoba amare knock dile ami tomare suggest guri dibong hubo lagibo. Accha, er pore jani ekko hi degilunge, face wash, ei face wash ibe ekko age, ar ekko olode tomato bo hoi. Oh, tomato bo idu jonge. Tomato bo idu jonge, aro hubo jani elode face wash. Oh, iyabo cream mo, ei. Te te hoi amar gan soler bo. A gurobo hokke gum jebo te. Mor gum ejer. Te gumo no jai. Ei ibe olode milk facial foam, jigun olode daily basis o face wash lage. Tumi milk facial foam o use guri paro, othoba jigun olode tomato hono dhoronor problem nei, tumi tomato ei face wash o use guri paro. Ei. Ar ibeni mone hoide ibe patte face wash de, mui mone hojong ibe face wash hon, ibe face wash noi, ibe olode peeling gel. To ei dibe face wash olode tomar lai. Tai, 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 amar bari jai. Tui rest lo, gum ja bele baba. Manche molla hodo tension guri dedon. Accha, er pore finally ekkan Korean ekkan product ecche. Je Korean product an olode jiunor skin ot, jiunor age 30 plus, jiunor age 30 plus, uggo olode gom moisturizing cream togor. Tarare olode ei snail or uggo olode all in one advanced cream Chosrex or, je olode snail age, cream naturally create appealing glow and healthy skin. Jiuno uggo olode healthy skin togo, jiuno bele skin an, mane hene bujim, skin an olode mane gamode gamode ba mane product use gorode gorode tumi tired oi jiyegoi. Skin an olode mane ekkene jiyani do na keno porai ai de, porai ba haccho oi, se bade olode bohut somoy hono ekka cream use gorana pore ekkore haccho oi jai se skin an. To se skin hachanani do prochur porimane harap. To jiun olode tomar ekkan gom skin tone togo, tarare olode ei ye, ibe olode essence, je essence olode Chosrex or, ibe olode Korean ekkan product, best ekkan product, ejo porjonto Korean mane eto sale oye ibe, mane tarar mane hi hom ibe prochur porimane reasonable or moddhe age essence, ar se loge olode, ai no ejede, age do goda hadi bene. Mane huye nw parongotte emon mejaccho harap. Nok nei decche gurobo oye durine mui nokkun bekkun hai peleyo. Accha, er pore jibe degongor ibe olode Chosrex or olode uggo, mane hi hobo cream, jibe olode amar daily basis e ami use guri pari para cream o dega. Ei ibe olode all in one, uggo olode snail or cream, jibe olode ama skin moisturizer or ham guribo. Loge olode jiun olode nitto bane makeup no goro, tarare olode best. Jiun olode makeup no goro, ekkan normal, ekkan hub glowing ekkan skin togo, tarare olode ei cream olode best. Ei eno texture an. Ei eno texture. Wow. Edu to hono smell nei de. Ekkere gel based o hub aram obo, mane ekkere mane jadi jadi sumibo de ai skin anot. Hello, Mita masi, hi hobor? Ei ibe olode skin anor hub duli dale olode amar ekkere mane sumibo de ai, jiun olode mane 30 plus mo boyosi, jiun olode 30 plus, tumi olode obossoi tumi ei dhoronor snail cream use guri paro. Skin an olode tan tan ragebatte ba ekkere aram lagelloi sa. Mo indi skin an so, indi skin an so. Hoto, hoto poriman change. Indi skin an ekkere aram, mane ekkere mane tel telli loge olode, mane ekkere mone hotte mane ekkere gabur oyong arekbar. Ar indi skin an sele ekkere hojjor hada hada. Ei to ibe gulilung skin an, aja gorong ekkene samonjosso oi jebo goi. Nahi aram ibe skin an. Ei snail cream un to bohut jone use goccho se mo hobor pang. Gum ejette. Ar mor do se guri gum no eje, ai more se singiri gum ejje, hoto somoi sa heyo. He heyo, mor do gum ejolle. Take this. Mui ki gum gele ni tanga gur harim be yo. Hakke guro harim eto gum ejer mor ecche. Accha, arekkan jinis jani hi agede? Ek second. Ibe re aban, ibe olode iye goat. Ibe hi ham gore do buji nw parong. Sang de. Ibe buttermilk nahi? Baba. Ibe hi ekka sang? Puro do malai malai. Koyek din hub kosto dilung, ajar hine ekke motamuti gom agong, masi. Ei somoyot ajar hele ekkana sajiboni, ekkana do goda do firi oye obol hiyegan. Ei ibe olode skin olode, skin dol guribatte. Ekkana partokko an ekka degei dong. Ei partokko so. Indi an sele ekke porsa oye, dol oye ai de. Ar indi an sele puro ei hojjor oye. Ei se partokko an ekka so na. Iyan sele ekke potpotte bebegulo henjan age, gom age masi. Ta bebegulo boretto gum no jai, ekke te mane iye gorotte, bejal gorotte, bejal noi, olori agede ai. Ei so iyan color an so, ei iyan color an so. Puro mane homba partokko so. Ei so. Iyan hintu goromot use guri pariba de, ei butter, ei body iyagan. Oh my God, skin an puro 1 week or moddhe ibe olode tomare ekkere so songe songe iyan olode ekkere mane dol ekkan color. Bohut somoy se bade amar muot olode makeup goranar karone muor ar skin or samonjosso noi. Se senot olode skin ar muot olode samonjosso anibar sele obossoi ekko gom body cream dorkar. Ei body cream mor obosta. Ebo te mille de. Ei skin anot iyan. Ar eto texture an dol iyan. Wow, mui do puro fida oi jelunggoi iyan. Ei. Ibe hintu Vietnam o production motto. Thailand product ni. Ekkere jadi de forsa guri dibo de. Eto dol ei, eto texture an gom ese. Ekkere te soman oye de. Ekkene te soman oye de. Hitte gum no gelo acche gurobo, dinno bo gum no gelo de. Acchorjo hoda o ba. Ibe cream o hudu gelo? Sunblink, Sunblink or ei Sunblink or combo, body combo. Jigun olode mane student budget matro 850 tenga dibe por. Jigun olode skin an brighten sor, budget or moddhe sor, tumi hintu iyan lo paro. Ibe olode ekko serum age, ar ekko olode cream age, price olode 850, discount price agede ai de. Alsi orotte doro. Kolo, kolo. Hoda hobar alsi orotte ekkene. Ma, buddo emon tired lager mor. Hokkon oye sade. বন্ধু মনাই সওদাগর, কোথায় তোমার বাড়ি ঘর? Bele bo. Bah, finally, subacche lumege de bai, ekka gop de bai. Ekkana more ekkana utsaho tuli de, gum ejotte no parongotte, becche puro mane sokkun ikke gurinei tomo dokke guri ikke guri thobarotte oye, emon puro gum ejer. Salu ragelung belebo. Thik age, sale jam ikke bhat hebong. Mita masi, hilo bhat heba? Ami ebo bhat honna ni. Hi? Iya, hi hoide, ami ebo bhat honna ni, ecche agaja gulo loi bhat hebong ami, ecche agaja gulo loi, agaja gulo aro olode machchoi bhat hebong ecche. Accha, to first-e mui jiyan degilung oi, I back to my work. Jiyan olode jiunor melasma age, ei je melasma cream, jiunor melasma age, melasma mane olode jiunor halka halka, halka halka til age, tarar olode ei melasma cream-o. Ei se melasma cream-otte olode jibe age melasmar iyebo hoi. Melasma cream-o ibe uggo age, ibe olode freckle-or lai melasma serum-o hoi. Melasma. Ei melasma serum. Sorry, ei melasma serum-o. Ei ibe olode melasma serum ar melasma cream. Ei dibe olode ami ecche Bonopulot gele, ecche Bonopulot gele de more sada jone mo mobile hette no jang. O Buddho, ami do ecche tino jone jeye Bonopulot. Ami do ecche tino jone Bonopulot jeye. Oi de tui de noi jot, ere ai eleka pajon he palle indi. Tui habe palle indi amare pajon, pajon polani sodoi. Te ibe olode Miracle Anti Melasma and Brightening Facial Serum, jiyen olode tumi iye use gorar pore, face wash use gorana pore, ei serum use guri pariba, loge olode ibe olode cream o, jiyen olode melasma age, sobibo dokke, iye sobibo jennen guri age, de ranga gurine poda potte gurine olode tumi sebade ranga ranga til age, tara olode ei melasma cream o, ibe olode sigon jinissan, but iyanor haman hintu osadharon. Jiunor skin an olode spot out so, tara hintu tumi ibe use guri paro. Accha, gelle bar olode last live ot uggo bor bone more hoyede di, bon more ekkana spot corrector bo ekkana dege, ei glow serum, jibe olode spot corrector, ei jiun olode skin ot prochur porimane spot age, ranga ranga, hala hala gurinei, tar por olode sini hi hoi, aranga dago dokke gurinei age, tara hintu spot corrector serum o lo paro. Ibe hintu hubi gom ekkan product, ibe olode Korean ekkan product. To ei Korean product-or moddhe mui mone gorongge ibe olode best, hodokkon oye sana hoi minute oye. Aam hurbo, begun, horo begun, taba hure era. Aam hurbo, horo begun. Nodi mui do gome dale goccho, mottun somine na gume jettam mui hi gottum. Aam hurbo, begun, amero aam agon, to amon, aam hurbo, ecche aam hurbo hai manai. Tarpor begun, horo begun taba ba, hure era, hure era, amaro age hure era no ruje jane. Hele rajong mane mone hoide mane hi ran hi hangor ekkere no ruje hure era. Sore era agede, ecche ekka sore era hebong nahi na. Amar angor maj agede siddo gocche, angor maj baja puribo de ecche. Oh, accha, finally, hi belum megi, jiun olode skin an eto do bohut kisu do gorelung. Skin an tan tan guribatte amar sogor lai, ei je mo sokkun ekkana santi dong de, hamakkai ekka mo sokkun santi dong ei. Aha. Ibe olode eye cream, jiun olode eye o sogor tole olode hala hala oi, jiun olode sogor tole prochur porimane hala hala oi, loge olode iye age. Mui judiyo ba elungun to putullore tottun hari anilungun bele bo. Ecche ma putullore nini ni oma bana jiyonge gurogun dujjo dide gurogun sebakke. Sigon guro do tara olode mane excited. Guro, guro, guro olode tara, tara mane hoda hoa hi goron ba. Ecche gurogun jene je sigon gurogun bekkun guri dujjo no tare. Aro mo jibo olode gum thai. Jeyo gum. Gorom peye do aro, ei goromo mai. Ei senette, ejette sukkobare jebong aro, ejette sukkobare icchu. Ei, ibe olode, ei cream-or, ibe olode massager. Hi gorotte de sigun? Ibe olode cream-or, ibe olode massager-an, jiyan olode, jiyan do massage goron ai de, ei iyan olode massage goron de. Ah, jane aram pa, mo sokkun jan gum ejer do. Sen olode mor puro mane more puro iyan emon santi der, jiyan olode sogot mane prochur porimane baj porer, tarantun tumi ibe loi paro ibe. Ibe hintu sara jonomor ham, ibe jodi eye cream muiyo jodi purai di oi, ibe hintu sara jibonor ham, hindikken iyan olode skin an, muo skin an olode tane de iye so. Ei, ekke hani hari de. Skin an jiyen olode double chin age, Ei double chin-an ikkuri tani pare de. Wow. Eto aram iyan, iyan. Ei, ba skin-an sakkere puro ikkuri tani dede. Accha, jine jine live oye pale ekka live-an share guri diyo na. Ei je alsi live, morot sidere decche hona alsi live, hintu tar por olode ei. Gume jette se tar. Morot hodokke hani parotto, ei, mo gurobo dokke guri. Ei, iyan olode skin-anor, ei. Ah, ekkere skin-an puro sai tani ni. Skin-anor jiyunor double chin, iyan iyan double chin age. Mui do ekke gurinei double chin-an nigiliyonge. Jiyunor prochur porimane double chin age, double chin-ottun ye guribatte ekkore olode tumi skin-an tani paro. Ebong skin-ot jekke tumi skin-an olode jekke iyan iyan guriba, blood circulation baribo. Sekke olode skin-anot tumi je face wash ba je serum, je cream-o use gojjo, bidire somei gudi aide. Ekkere aram gurinei use guri parba. বৃষ্টি তুমি ঝরে যাও, আজকে তুমি ছুটি নাও। Ekjone do sur guri sobi tuli padede to putullore. Oni, balok jone sobi tullon do tare ecche gurobore. Ba sur gurinei sobi tuli padai, sur guri sobi tulinei padede na ekkere dole dale sobi tulinei padede lagai. Accha, ei Katy cream olode mui degongor, jiyen olode night cream, jiyen olode spotless ekkan skin so, jiyen olode prochur porimane ei je mo dokken, se bade olode skin an ranga ranga, ei je ekkene mui use gojjong na ranga ranga oye, plus olode skin an jodi flawless skin, dag mukto skin so, ira tui hinnocchi nahi ibe puronotti deban. Di ibe olode no hinong, more pade diyon de ai de Princess Skin-ottun, but skin-an olode eto tan tan guri de, mane hub aram skin-an, mane ekkere blood circulation bare de, skin-an olode je double chin age, double chin-an iye guri de, loge olode eye cream olode eye-o sogot tolendi mor je fulo fulo ani age, fulo fulo ani home dede ai de, jiyunor mane hi hobo, dark circle age, jiyunor sulom, jiyunor olode nitto mane gum je no po, plus olode ei je rodor karone dark circle oye, tara olode se eye cream olode hubo hamor oye, ibe olode eye cream o hubi hubi hamor bishoy. To jiyun olode gom ekko Katy cream togo, jiyun olode skin an ekka dag mukto togo, tumi ei dibe Katy cream lo paro, ekko olode day cream, ekko olode night cream, ei dibe cream olode lole hintu 10% discount e age. Ei dibe cream. Jiyunor skin olode bron mukto, jiyunor skin dag mukto so, tumi ei dibe cream use guri paro. Accha, er pore olode mo idu arekkan agede olode sabanan degebatte. Ei ye. Skin-ot olode bohut jone saban use guri paron. Tore te dege sigunottun more monot tulon. Tore je dege sigunottun more monot tulon. Oni, bah, dojo ajibar. De. Te inbox-ot nok dun. Ba lumi degi ai. To ibe olode ekko mane Kojic cream, Kojic saban, whitening bar, jiune bohut jone agode bole ami iye use guri nw parir. Iben hintu meyado agede, ibe olode meyad olode 24 sal hoite 26 sal porjonto meyad agede. Je kono saban olode 26 sal porjonto meyad agede. Se meyad sene se hinno ai de, jekke tumi hiniba meyad sene se hinno hoi dino meyad age. To jiune face wash use guri nw paro, tumi hintu sabanan use guri paro. Sabanan olode skin an whitening guribo, skin an olode tomar jiunor bron thele ba mesta thele siyano dur guri dibo ai de, ei yan. Yan hintu skin an dol guri dibo. Accha, er por olode ecche do balokkani degilung, judiyo eto asole ni bej degele ni bej confuse owa jai disi. Mui senade olode bej degebar no sang. বৃষ্টি তুমি ছুটি নাও। Accha, er pore ibe hong, ei beauty brush-or ibe olode, hi hobo, ekkere discount price-e age. Tinno lole olode 3000 tenga something, ibe obode ade, tinno lole 3000 tenga something discount-e age. Ei tinno box hele asole mane tomar, jiun olode, iya ho, sen hi hoi, mane drinks ho, ede soft drinks ho. Tumi hintu ibe use guri paro, ibe olode ekko formula, ama skin-or iyellai olode ibe olode hubi gom jinis. Iyenor hintu hono dhoronor side effect nei, just olode tomar, jiyen fat burn guribar sele ibe use guri paro ai de, modono muan. Beauty brush, tear and add the juice, add ice and enjoy. Best served iced and cold. No lactose, no gluten, no artificial flavors. Jiyen olode formula hebar so, jiyen olode tomar iye skin an dol ragebar so. Accha, so ecche olode iddurot ar hoda hono no gora, eto birokto lager loi ecche, eto sar ekko live age. Mane, nischoi degor mui already ready, ar ekko live guribatte. Dare dare live no gorle ni alsi gorode. Tar poro bekkunore olode hojpana, jene jene mo live-ot eccho. Ar olode ecche alsi guri guri live gorongor de, asole sob somoi live guribaro mone no hoi. Tar pore ecche olode live-ot sumi peyong mone hotte olode sa hebar. Ekko sa hebe dong ekka santi olun. To belle ekko sa heyong, do coffee ekko hebele to santi olun de, ecche coffee no hang. Honna na bhat ranno ebo, ami ebo bhat no rani. Ecche bhat rani agon, bana thon rani loba, agon maj baji guribong ecche. To hanani do to puttulore piyede hena. Aro ekkan dangor de diboni. Mo hanani piyede de, manche mo sokkun peye, to hotte mo hanani piyede de. Ekka dangor de di. Ami di majiye same same dress pinine nigilibo. Aro hoyek din pore. Accha, to ei olode iddurot bekkunore hojpana. Aro hille idu pinono live age, aja gorong bekkune theba hille pinono live gurim ecche live. Tata.